bersama-sama dengan kita pada malam ini. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah, amin, untuk menghidupkan agama ke depannya, insyaallah. Olehnya itu, untuk senantiasa memanfaatkan waktu yang ada, dengan hormat kepada gurunda kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sadri, yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahu azim. Bapak malebbikeng, saudara malebbikeng maneng, kita dari malebbirenna urane makkunrai. Guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus kepada adinda saya, Ustaz Muhammad Fajri, S.Pd.I., M.Pd.I., yang telah memberikan amanah kepada kami. Sudah berapa kali, sudah bulan-bulan yang lalu juga saya ditelepon, selalu bertepatan dengan waktu yang ada. Alhamdulillah, tadi ditelepon, alhamdulillah, untuk maghrib ini saya bisa atur. Tapi kayaknya nanti saya tidak bisa sholat Isya berjamaah bersama dengan para jamaah. Karena setelah itu nanti saya bergeser lagi ke Bajo. Saya takutnya nanti kalau saya sholat Isya di sini, malah mattajeng. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Tak bosan-bosannya kita mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah. Sebagaimana juga Allah tak bosan-bosannya memberikan nikmat kepada kita. Maka sebagai seorang hamba yang bersyukur, berterima kasih, maka sudah sepatutnya setiap saat, bahkan kalau bisa setiap detik, ya, setiap menit kita mengucapkan kalimat alhamdulillah. Napanjang wajah Allah, maka Allah Ta'ala. Ya. Dan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita berselawat. Semoga dengan istiqomah kita bersalawat kepada Rasulullah, yang nantinya dengan salawat-salawat kita itu, Nabi akan datang kepada kita dengan membawa syafaat terbaik untuk kita. Magai narampe anre gurutta, dua mitu wedding pasalamaki idi rupa tauwe. Terutama matti ri sere monrinna Puang Allah Ta'ala, dua mi bawang, niga iyaro Puang Allah Ta'ala mi bawang sibawa Nabitta. Allah dengan rahmatnya, Rasulullah dengan syafaatnya. Jadi Nabi diberikan kesempatan oleh Allah, dialengngi wettu ri Puang Allah Ta'ala, dan itulah keistimewaan beliau yang tidak dimiliki oleh pole nabi-nabi yang lain. Ya. Aga iyaro, meskipun sudah ditakdirkan makkeda tuli neraka ko iko, tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat kepada kita, bisa saja. Makanya tu, makanya tu Nabitta napasangi anakna Aisyah, Fatimah. Makkeda Fatimah, "Wahai abiku, tegaki wedding matti uruntu ri saliwenna Puang Allah Ta'ala?" Ketika semua umat berkumpul, kamara mappammula ummana Nabi Adam lettu idi, tegaki wedding uruntu? Apa kata Nabi? "Tellu tu bawang iya onrokku. Sappaka naseng akku seddena timbangan amala'na rupa tauwe." Satu. Yang kedua, engkaka ri seddena jembatan Siratal Mustaqim. Nomoro tellu, engkaka ri olona babanna suruga mattajeng. Jadi itu Nabitta tellu tu matti onronna. Ya. Apa maknanya? Makkutana Fatimah, "Wahai Rasul, kenapa magi nangkaki koro mattajeng ri seddena timbanganna amala'na rupa tauwe?" Apa kata Nabi? "Niga nammissengi matu engka ummakku itimbangi amala'na namatane ladde iyaro amala jana, mega dosana. Jadi matane iyaro timbangan dosa, tattongkangi decengnge. Tapi ternyata wettunna tokku lino, maladde mappoji-poji ko iya. Iku nangkalinga sekku, de nalemmu nyawana, musti massalawa, napacinrona salawa, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Oleh karena itu, akkana mappoji ko iya, maka saya utaro syafaatku di asenna timbanganna decenna, namatane iyaro decenna nennia jana. Nah, iya ku matane decetta, berarti tentuni onrotta surga mamasena Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang kita kejar, disappa. Mamagi-magi hamatti iyaro engka Nabitta marekki syafaat ko idi. Makanya, aja talemmu nyawata. Narekko yangkalinga asenna Nabitta iteppu-teppu, labu-labu babu. Makanya tu makkeda Nabitta, "Al-bakhil faman zukkirtu indahu fala yusalli alayya." Seddi to makedde naseng Nabitta, masekke marakke, nangkalinga asekku diteppu-teppu ri seddena. Nangkalinga. Tapi de mana napaccinrolai nasaba salama lao ri iya. Nasengngi Nabitta al-bakhil, maka itu betul ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kembali, alhamdulillah wa syukurillah. Majelis-majelis seperti ini yang kita lakukan setiap bulannya, alhamdulillah, tentu tidak semua masjid bisa melaksanakan seperti masjid kita. Alhamdulillah, di masjid kita, ya. Yang pertama, ya, de'to na maloppo ladde, de'to na beccu, tapi adem ketika kita sholat, makasih sedih perasaan. Kemudian jamaahnya, alhamdulillah, ya, maroa. Imanna malolo na mageretta. Nah, itu yang penting. Pak, namu mana masigi itu, ya, ku majai manna, mappero-pero sadar dari sengaja ya, nabo. Ya. Biasa kisah di mabuttu. Lo masigi, artinya buka masigi, sidappe-dappe mabela-bela cedde. Biasa ki lagu, paling bukan sedih mana maksa aja apa. Iya. Nampi takabbere, napanrasani. Nah, makanya itu, butuh antara imam apalagi kubangun. Nah, asal itu juga penting, itu penarik. Iya. Iya, ku yangkalinga, Pak, wih, kasi masigi, masigi, Pak. Pak, tertarik kita datang. Maka tu masigi bangi, Pak, mana nama muka mana masuk? Bapak sandal, wae, mappakarese bokko, Pak, tu cara. Lato-lato, pindah pabang. Nampa isi buku, mana cara, dia kan anak, Pak. Tidak ada regenerasi. Aku ini KTP ata, KTP kui, ya. Mau di anakta. Kalau itu yang akan nanti juga menjadi juga apa namanya, azan-azan yang baik, yang bergerak. Alhamdulillah. Jadi ini tempat kita. Apalagi ada pengajian-pengajian seperti ini, setiap bulan kita adakan. Inilah majelis-majelis Rasulullah. Jadi Nabitta, inilah yang dilakukan oleh Rasulullah pada dua sahabat, baru Nabi memberikan pelajaran-pelajaran ta'lim kepada para sahabat. Kenapa penting seperti ini? Iya ku saliweng kita sibuk. Ipanreni, kamana ianre? Engkani roti, engkani nasi kuningnge, engkani age minumangnge, ada segala macam. Agi ipanre ero? Iya mana otakkaleta. Sehat dan segala macam, oh, kata. Tapi itu tidak cukup. Maka perlu juga diberikan nutrisi makanan untuk hati kita. Jadi perlu dipanreaki. Maka tu biasa tau sehat ita, oh, padahal tapi masih reaktif. Ku ita sehat-sehat tapi peddi ati. Mega ladde baccinna. Oh, bali bola, mega sehat. Kenapa? Nasaba ini malasa, atinna malasa. Kenapa? Dia sibuk memberikan makanan kepada tubuhnya, kepada badannya. Sehat, ya, minum susu apa langsung. 5 kilo, 4 kilo, jokka-jokka, lari-lari. Tapi sideppe masigi e bolana. De nulle makkaje tabbu sigi. Aganna malasa kira-kira. Nakuji ita loppona ajena. Loppona bitina, lari-lari matuli jokka lapangangnge. Makawe bolana masigi, mana kerja bagi itu masigi. Berarti ada yang sakit yang lain. Pak, ku ita tubuhna males. Magi napakkoro? Iya malasa. Iya malasa. Makanya juga ini hati butuh nutrisi. Inilah pekerjaan Rasulullah selama di Mekah 13 tahun. Iya nadakwah. Ati, teppe. Jadi bayangkan itu Nabitta maddakwah 23 tahun, 13 tahun ku Makkah, 13 tahun ku Makkah, 10 tahun ku Madinah. Khusus di kota Mekah, 13 tahun itu. Iya, napakessingi Nabitta. Habis. Teppe. Pak, iya tu biasanya jokka ke masjid teppe apa tu? Teppe apa itu? Ya, ku dia betul kan teppe malasa ya ini mereka. Ya. Makanya majelis-majelis seperti ini yang penting disirami. Ya, atau kali-kali ke ceramah, kamu tuh matu tak gara-gara tak cedde. Tak gara-gara tak cedde. Nah, itulah nanti yang akan berproses. Nanti akan lihat, sering-sering membaca Al-Quran. Namun itu namanya dibaca, cica-cica tudang. Tidak usah satu kali duduk satu juz, tidak usah. Tidak usah setengah juz satu kali duduk. Atau satu lembar, atau mungkin satu halaman. Ya, itu cukup setengah halaman. Atau mungkin cukup dua tiga ayat. Yang penting sering. Kenapa? Hati butuh nutrisi setiap saat. Itu pandai-pandai lagi. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anre ya. Itu sih anre. Nah, kalau itu. Jadi kalau ada orang sering mengaji, sering berzikir, itu sebenarnya itu arahnya itu adalah menumbuhkan hati, memperbaiki hati supaya tidak cepat de namagatti masere ati. Jadi iri hati itu bisa, Pak, ya itu buat ini teman-teman, mega kurasa kuseddena. Ya, jadi banyak penyakit yang bisa tumbuh di sekitar hati. Peddi ati, lasa ati, aga pi, iri hati. Mega ladde ko. Bisa tu sombong, angkuh, kemana ko. Ya, kemudian makessing cangkokna ati, tamani. Nah, jangan belakang belakang. Makanya majelis seperti inilah yang diberkahi oleh Allah juga dilakukan oleh Rasulullah. Makanya tu maloppo apalagi ketemu tuda-tuda mappake. Tentu sih di hadis Nabi makkeda, duduk sejenak. Ya, duduk sejenak, cedde cinampe mua. Mendengarkan Al-Quran, mendengarkan hadis dari Rasulullah. Yang kelinga ya, yang Puang Allah Ta'ala dirampe-rampe, makkuroi, yala pangaja, yala aguru, maka apa pahala yang disiapkan oleh Allah, kata Rasulullah, yalengngi appalang, appalang pappada akko massempajang sunna ki 10 rakanna. Tek. Karena dikira-kira tu ya, tomatoa pura massempajang sunna 10 rakanna. Karena kurang. Jadi, dia mah gak kalah nih. Ustaz, karena 10 rakanna. Ai, kepo ki. Jadi, iya. 10 rakanna, bayangkan. Sesusiwan dia boleh, boleh, Pak. Ustaz, jangankan 1000 rakaat, 100 na lagi ngepe kok. Jangankan 100 rakaat, 20 na rakaat, akku ramalangi mattarawe tau yassa. Bu. Jokka ko rakaat, kakuro arwah. Arwah kuro malessi tomi manna. Wah, nasappa malessi manna arwah. Iya, maka magi puji-puji kuro. Mega ladde tak kuro jokka mattarawe masalah. Weh, magi sih? Arwah rakaat, iya manna naseng. Yawa-yawa terus. Biasa ladde naseng. Dua rakaat nasi di makmumnya sirakami pego. Ayasa. Iyaro nasi mana dia nasi. Depa matu to rokok kan yawa. Depa matu to suka di biasa. Daripada nasi lalu dia rapi, tanya bawa ni yawa. Dia ada to minre tanya bawa ni pak. Jadi sirakami nasi di ini ada dua rakaat. Mega to poji, mappa mega to. Mega to poji. Nassalai yang mana, saudara? Nah, mana? Padahal yakkattai loki untuk apa? Iya. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini, cennya 100, cennya 20. Yang kita dapat 1000 rakaat. Itu aturan apa? Ya, 1000 rakaat. Jancinna Nabitta, yalengngi matti pole ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Nah, ini. Nah, makanya majelis-majelis, ya, majelis kan majelis ilmu. Apa tujuannya? Makanya itu ku dihadiri di mappakue itu tembakna sebenarnya itu majelis taklim, supaya kita ini atanna Puang Allah Ta'ala, makessingngi iyaro bateta mappikkiri, makessing atie, makessing akkalengnge. Ya, pajekkamani, tapi biasa majelis taklim, tapi itu majelis taklim nacin. Oh, nakke wajunna gigana. Wah, aktif. Koro alena to ketua. Kurang ketua. Mako mangurusu kerja. Tapi manu mopa ti napoji mopa massasa. Napoji mopa, apa namanya, si akkada-kada. Bahkan kuloni jokka makani lakkenna mana. Tegi je nanre lo lupu ka kasi pole ka, na kantor lain nasa. Maka tona burani. Jokka nang putih lo ka mappari-pari kaya tadi Pak Ustaz kuro. Kemana aku mattanya lo kemana anu ya mu? Katu balik ini ko balik ko balik. Teh. Nah, ini. Makkeda ro loki jokka sappa deceng jokka. Deceng lo sappa, harapanna ku mega deceng ta tama ki suruga. Oi, nakka suruga ku bola di mupanre kasi. Suruga makkatte nakka suruga ku boleh parasa-rasa. Niga suruga anu makkunraie? Lakketta. Itu. Jadi memang serba salah itu makkunrai kasi. Di sisi lain, urane surugana, di sisi lain, urane makkere-kere. Pakai kue itu tuh dia lantai makkere-kere lagi. Jadi, Bu, di? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Di, kan itu biasa lagi makkere-kere lagi. Wih. Lo mita macantik benena tapi makuttu passu pangali bedda. Makuttu. Lo mita, lo manre manyameng tapi makuttu passunya. Marakke, masekke, makeddi, natappi sajinna. Ada begitu, Pak. Engka tu urane liwe sekkena. Ya. Kan biasa koro upangajari to reke, makkeda ka magi we mu massarang lakkemu. Makkeda anu naseng de, Pak. Ka iya tu biasanya assarang na cicci Puang Allah Taala halal, halal tapi dibenci oleh Allah. Ya. Tasai, aga je cauka de, Pak, liwe sekke, ka magi se. Bayangkan naseng, kan itu pole ni koro. Cappu bola juga sih, mabbici koro. Cappu golla. Nappa sih tama naseng alena. Mala ko lemari, Pak, tidak kunci lemari. Nappa sih naleki bika. Siaga lima golla naseng. 17 sabunna sakeni 20, palesu matu tellu sabunna. Ih. Urane aga iye. Aga ko nasaka, namunya cau to matu. Salah. Jadi gak. Kenapa? De nawedding mappakkuro urane lakkeie. Kurang barakka itu gaji. Kurang barakka wassele'e, iya ku itappi maneng koe. Pakkatengngetto dulu. Manengka. Iya pa nassu iya ku engka proposal. Tengok ko maga. Selo kamu apa? Lo kamu apa? Pakai saya mana? 45 sepu. Oke, 50. Palesu matu masa ulang. Nggak bisa begitu, Pak. Ya. Kuloki mabbarakka itu gaji, palalo ku jarinna makkunrai. Betul, Bu? Nah, pagessai apa pagessai? Ya. Mabbarakka itu karena memang agama kita itu mengatakan begitu. Duina urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni, kan? Cocok ni, Pak? Cocok ni? Ya, biasa ulangi. Duina urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni, Pak? Ya, kurasa. Ya. Makanya itu dalam agama itu, kalau ada laki-laki atau suami marekke, masekke, makeddi, maka boleh seorang istri mencuri uang suaminya. Dia magai, dia magai, no? Iku masekke lakkainna. Dia itu biasa. Timoto tanggapan makamesa. Ya. Boleh kita mencuri uang suami kalau suami masekke, marekke, makeddi. Tapi, engka tapi ini, kalau ini apa namanya ketiga. Tapi yang cukup kita belanja untuk hari itu. Ya, iya kan mai balanca esso. Iya ku bajanna makeddi si, ya, si. Ya cukup untuk hari itu. De naweddikki makkeda, takkalemoi. Takkalemoi. De nawedding. Yang cukup kita belanja hari itu. Kenapa? Perempuan punya hak terhadap harta kita. Sebaliknya, urane de nawedding nala dino makkunrai bereng. Pak, de metto ga hakta ini di kan. Jadi, gajinna ibu e, de metto di kada makkelo-elo, itu dari alhamdulillah, sedekahna ibu e. De nawedding kita, de ga hakta. Ku narekki untuk dibantu untuk berbalanja, alhamdulillah, sidekkana ibu e aki keluarga. Alhamdulillah. Tapi suami, apa namanya, berkewajiban untuk menafkahi keluarganya. Nah, ya, jadi maka tu, baru nanti cerita atau agama. Aja malu oleh Allah. Nah, jadi dia dong. Tapi apapun itu, Yang namanya perempuan itu, idi benewe, memang harus hati-hati berperilaku. Pappada nene iyaro makkeda, "Kamanni iye? Mau purana mappakku-mappakku, loki-loki di mama istang ni. Paganggu-ganggu anu dan segala macam." Dia loki, Pak. Iya. Pak, suruga tu yakkatte tu jokka pura. Suruga loki untuk deceng datang suruga, tapi ke suruga tai panrasa-rasa, gua mah bicara. Ya, tapanre matu yolo lakketta, pakai jokka. Pamitta isi. Maka tu siddi kisah, ada satu kisah. Seorang perempuan, oh, satunya berapa? 30. Ya? Oh, mau jago terakhir, terakhir kisah. Jadi satu waktu. Ya. Ada satu kisah, seorang perempuan dipesan sama suaminya. Niku, aja lalo musale bola, iku deka gagal lisu pole mabbusu. Nah, kebetulan iye jokka mabbusu si Nabitta. Jangan tinggalkan rumah sebelum saya datang dari berperang. Walhasil, engka naseng wettu, engka pangolina pole kampong makkeda malasa ladde indo'mu. Aga naro naseng loka tu jokka tapi engka pasenna lakkekku. Dena wedding sale bola ko dega lisu. Dena jokka. Beberapa hari lagi kemudian engka si pemeng naseng jokka di pamada indo'mu. Naseng, "Wih, wai, loka tu jokka ladde tapi dega lakkekku lisu. Pasenna mappakko." Beberapa hari, jam kemudian, engka si pangolina naseng, "Mate ni, jokka no." Yang terakhir kalinya. Naseng, "Wé, pura dé kasi. Dé usale bola. Dé ga lakkekku lisu." Kira-kira ini lima perang ya. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ini lima perang. Makkeda, aja usah, makkeda, engka, aja jadi dokta, makkeda kawan, engka anggota itu makkeda, depung, puas, apa luttu ni. Terus, ada tele rumah, itu macam itu, ada guru kasih, nah, ternyata walhasil, mate, dena jokka. Lesu pabbusu, lusu, mappiccengi denre keluargana ku Nabitta. Makkeda engka naseng ko sahabatta nasengngi. Mate naseng, anu, naccangi, dena jokka naseng, benena, mita tomatoanna, mate. Ya, mate. Dena kena cele-cele, berapa kali saya datang, maka mega memang naseng. Yaccangi gare kulakkenna sale bolai. Sebelum datang suaminya berperang yang bersama kita itu. Ya, tiba-tiba kan pabbicina Nabitta boleh Jibril. Nah, Nabitta, iti bici ku Jibril. Makkeda Nabitta, gara-gara naseng iyetu ketaatan kepada suaminya, iyaro naseng indo'na matero, indo'na matero naseng, yaddampengi dosana ku Puang Allah Ta'ala, ipattama suruga ki Puang Allah Ta'ala, gara-gara punna anak matturu ko lakkainna. Nah, makanya itu laki perempuan itu surugata idi lakketta. Iye tosi urane surugana indo'na. Canya benena. Iya. Makanya iye tu makkunrai iye de siseng-siseng tu ku mupoji lakkemmu, aja lalo mumacai iye ku lakketta nalengi indo'na. Pakkuro alena surugana. Itu. Ya, ku maccangi berarti de mupoji lakkemmu, maccangi lakkemmu tama suruga. Tuh. Jangan itu nyameng-nyametta tu idi. Kamani gajinna lakketta nappa siruntuki. Iyaro indo'ta mappammula biccu indo'na, nappammula dino, passikola, maga-maga sisennang, majjama gaji, iko mula manenni. Tappa maccang bali, poji-poji. Aja. Berarti kamu tidak sayang cinta kepada suamimu. Pak, laleng surugana tu lakketta iya indo'na. Itu sidi laleng surugata lakketta. Nah, jadi ini, ya, inilah gunanya kita bermajelis seperti ini, kita sedikit, sedikit demi sedikit menata hati kita. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ada berkahnya cara singkat yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan Pak Baraka Allah Ta'ala sedikit banyaknya, mudah-mudahan nanti untuk ki nama saya Puang Allah Ta'ala yang mana, terutama terkhusus di Masjid Nurul Jihad, Husain Jaddawi. Saya kira inilah, mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Itulah tadi beberapa hikmah yang telah disampaikan. Mudah-mudahan bisa mengantarkan kita lebih menyempurnakan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Amin. Olehnya itu, untuk lebih berkahnya pengajian kita malam ini, kembali kami harapkan kepada Bapak Ustaz untuk membacakan doa. Dengan hormat kami persilakan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma yassir wa la tuyassir, anta wa yassir, anta ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.